Om Swastiastu. Krama Bali di mana pun berada, salam sehat untuk semua. Pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Kebudayaan memfasilitasi 202 komunitas seni untuk melakukan pergelaran seni secara virtual. Fasilitasi ini merupakan wujud nyata keberpihakan pemerintah Provinsi Bali untuk tetap menjaga semangat kreatif seniman dan pekerja seni pada masa pandemi COVID-19. Saya berharap dengan pergelaran seni ini, seluruh krama Bali, terutama generasi penerus, semakin mencintai dan selalu bergerak untuk memajukan seni dan budaya Bali. Terima kasih, selamat menyaksikan. Om Santi, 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 Om. Merdeka, merdeka, merdeka. Peragaan dan pementasan seni melalui media virtual yang diselenggarakan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali beserta UPTD di lingkungan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali bertujuan untuk tetap menjaga élan kreatif seniman Bali di tengah pandemi COVID-19. Kegiatan ini diharapkan untuk tetap menggemakan, mengaktualisasikan visi pemerintah Provinsi Bali 2018-2023, Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Pelekad, apa madan pelekad? Nah, tegak otoné. Otoné. Otoné nak Tumpek, Tumpek hari Sabtu to, Tumpek hari Sabtu. Tumpek kan mula hari Sabtu dia lengah gitu. Adin tiang I Rare Kumara dija? Kal tadah tiang. Cening Sang Hyang Kala, adin I Déwa ada ring marcapada. Nah, kemu cening majalan jani. Yén ja lekad di wuku wayang, wenang cening tadah. Engsap kén waktu, Wayan. Wayan, Oh. Jani kal génang mémé oton mangruat, Wayan né. Lauk, jak magenep bén ruat, ruat, idup ruat. Lauk, pokokné sing. Né bangun ngruat, arah Aduh, suud, suud, suud kéto ya. Duh, kéto jani mau panyos ya, panyos ya. Ya, yang kekijot to. Aduh. Beli, beli, beli. Rare Kumara! Rare Kumara! Kija kelakuné mulai Rare Kumara ngut. Kija ja lakuné jeg dengkek. Kek, kek, kek. Oh, loh. Iwasin, iwasin, iwasin. Dija ada munyin kener né. Sinah suku ada anak wayang. Maradah, maradah. Jalan, jalan, iring, iring, Ida Sang Rare Kumara mengkem. Nenek Déwa Ratu Nanang, kija ja laku. Yang dulu kan Ida Sang Hyang Kala. Wah, Ratu. Déwa Ratu. Ya, ubar sangut, ubar, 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 ubar. Duh, duh, duh. Mémé Ratu. Ya, niki kénkén dadi ngemangsa upakara sukla kondén katur ring Ida Sang Hyang Iswara. Yén kéto ketemah Sang Hyang Kala, bakal uning tiang tekén Ida Sang Hyang Iswara, pinaka déwaning ringgit. Ingong seduk, ingong seduk, ingong seduk. Eh, jero dalang. Nyén ngorin wayang dini? Bo mirip maan panugrahan. Ngujang bani ngwayang dini. Ingong seduk, ingong seduk, ingong seduk. Eh. Mapan sampun pascat ring panugrahan Ida Sang Hyang Prajapati, malarapan antuk pangidapati, pangapasupati, mawinan tiang bani nyemak gaéné berat-berat kéné, ngruat i manusa. Nggih, sami. Yén suba kéto lan pada palidabdab. Oh, jani madabdab kéto nah. Lan mapalidabdab mapan suba gumi bakal maluih, kaluung kembali seperti biasa. Titiang jatma suniantara. Nah, kéné nyén Beli. Maka sujatiné iraga paramanusané makejang mawit uling jagat sunia. Sunia ngaran suwung, suwung ngaran sepi.